Sou Charel, klenge Schnellcheck. Yes! Nuetseil oder Frühaufsteher? Am Fong béides, ech war ëmmer eng Nuetseil, mee mëttlerweil obviously e Frühaufsteher. Wéi eng Hausdéieren hues du? Villercher an Schof, zwee Stéck. Du hues Schof? D'Lilo an d'Lotti fir de Gebuertsdag kritt. Last Christmas oder All I Want for Christmas? Ganz kloer All I Want for Christmas. Wat gehéiert op deng Pizza? Ham, Ananas a Mayonnaise. Mayonnaise? Dat ass mega lecker. Ok. Muss ee probéiert hunn, ier een urteelt. Wat ass däi Liblingssong? Mäi Liblingssong ass, dat changéiert ëmmer, aktuell ass et Monet vun Alligator a Sido. Bass de musikalesch? Ech probéieren et, ech spillen Gittar, Piano an Ukulele an ech sange ganz gär am Auto mat. Fir wéi vill Sue géifs du däi Boart ofschneiden? Never. Mat wéi engem Promi géifs de gär mol am Lift stieche bleiwen? Villäicht mam Ariana Grande. Téi oder Kaffi? Kaffi. A wéi wäerts de d'Eldoland an Zukunft moies begréissen? Ech menge wéi ech dat och ëmmer hei an der Redaktioun maachen, Hey ho!